Kablaawan kayo amin, kakabsat. Nangangruna kada kayo, kakabsat, Itabagani, Kampong, Candon City. Kablaawan kayo amin na pada-pada, tinapataganagan niya po tayo ay Hesus Kristo. Nangangruna nga kablaawan mi. Dagiti napateg nga kakabsat, Kabsat Bobby, kaya Kabsat Bib, iso nga nadanunan ti ipupusay, ti mungutan nyo nga anak. At man nga mangi video kami ti sang kabasit, nga pangyibkasan mi ti in kami panakipagrik na. In kami panakipagladingit, iti ipapanaw, ipupusay, timungutan tayo nga anak. Kaya't ko lang ipalagip kakabsat nga talaga nga umay iti panagladingit. Umay iti nakaro nga panakaikawang. Gapon na ta mamis tayo. Timungutan nga anak. Ngayong kakabsat, iso ngamin dahito iti gapona nga maaramid kadagiti amin na tao. Iso ngamin nga ti tao ket naikadeng na ito ding amatay. Ang kahit kumanlaan nga ipalagip kakabsat nga ti anak, ket ti panangkita ket inosente, nga minta iti kasasad na, nga nupay ada edad nan nga maibilang iti kasasad na nga kas ubing nga inosente. Ada ito isa na pa'y nga nadanon, dahil kuna tayo nga accountability. Dahil panunot nga makamo itinaimbag kendakes. Iso nga iti panangkita kakabsat ti anak, ket kasla ubing pa'y. Nga isukat inosente, hanapay nga mo tinaimbag kendakes. Iso nga ni Apo Isus ko na dagiti ubing, ababasit ko kwada ti pagarian ti langit. Iso nga ti anak, pa-check, agapoy ti kasasad na kasinusente, nga sanapay nga dadanon data, kuna tayo nga accountability. Iti panakam mo na iti naimbag, kinti dakes kat naibilang nga kasubing. At sigon kini Apo Isus kunan na kukwada ti pagarian ti langit. Patsyak na ti anak kat adan, iti saklot ti Apo. At sukmada ito iti mangliwliwa kada tayo kabsat Bobby. Wow, makipagrik na kami kada kayo. At napatag kayo nga kakabsat, kiyan kakaroba. So nga dahito kumati mangliwliwa kada tayo nga ti tao ka talaga nga naikadeng. So dahito ti papanan tayo amin, matay tayo amin. Ang kasi ko na kada pa nakaikawa tayo, no pa'y kasta. Sabi kumata da tayo mat, kabsat Bobby, kaya kabsat Bib. Naidatan tayo, tibiyag tayo kini Apo Isus. Dumtang to ti aldaw, tiyempo. Masarakan tayong to tingungutan nga anak. Oh, kay suday tati ko natin na santo na surat. Datayo amin. Mapagteng dahito amin, dahito nga kasasaad.
nga matay tayong tumot awan ti di napapanan ano saan namadanon tayo dito tiyempo ang kunana nga yaay ni Apo Isus iti rapture. Marami ito rito yung nasan tayo maliklikan. Ida ni patay, wano ti rapture. So nga kakabsat, tayo amin, ada tayo kumang nakasagana, kat sarakan tayo ito, dahito yung anak. Iti kamodyanan, ngaldaw. Iso nga, may kumata ti Espiritu ni Apo Diyos, ti kadakkalan, ama ng liliwa. Liliwan na kayo kabsat babi, kabsat bib, kaya nakitanak yun. Kaya nakita kakabagyan, liwliwan na kayo ti Diyos, ti liwliwa, ang makapnag onay. Ikarkararangan na kayo, kabsat, ay ayatan na kayo, kat niya po Diyos at ikanayon, amang tagkara kayo, ti liwliwa. At patanggap dito'y, kat umay ni Mrs. ko, takayat na mga ngayabkas. Iti condolence na kada kayo nga kakabsat. Itad ko mat iti naimpuswan nga panang condolence me kada kayong agasawa, Brother Bobby and Sister Bib. Ket ni Apo Dios iti mangliwliwa kada kayo, mangted iti makapnek aliwliwa. Ket sapay nga ni Apo Dios iti tumulong, mangpapigsa kada kayo, mangpatibker, ket kang runaan na iti ikakapetyo kini Apo Dios iti panagpamatiyo ken kuana. Ta isulaeng iti captain tayo, isulaeng iti mangted kada tayo iti sarkid ked nga tumulong no may dagitoy kakastoy nga pasamak iti biyag. Alawen, agyaman kami ket sapay nga daytoy basit nga mensahe nga agapo kada kami kini pastor ket mangted kada kayo iti liwliwa kas aga po iti na marswa. Alawen ni Apo Dios, kas kunami manen, we love you, we care for you, and we always praying for your family. Aloha and God bless to everyone. Mahalo.